que t'es belle. Tu devrais t'habiller comme ça beaucoup plus souvent. Tais-toi, Odile. Tu ne perds rien pour attendre. Tu vas voir un roquet que tu vas te prendre pour être plus tard que tout de suite. Installe-toi. Bon, tu es un roi grec, tu t'exprimes avec un peu plus de dignité, s'il te plaît. Quelqu'un peut proposer une tirade à Mathias ? Moi, madame. Cela est vrai, très chère femme. Par les dieux, qui me ressemble. Mais il n'a pas des fois à être fier de ressembler à Baba. Mais où es-tu ? Oh, mon roi, aussi au matin, alors que les oiseaux chantent et que le berne de rosée se rapporte doucement dans les prés verdoyants. Il presse le pas. D'accord. Au revoir, l'oracle, et hâtez-vous, marraine, parce que je n'ai pas tout prêt. Mais n'est-ce pas lui que je vois là-bas? Oui, marraine, c'est bien lui. Je reconnais son chapeau. Oh, grand oracle magique des ténèbres maudites. Pas de ténèbres. Magique, nous t'apportons notre enfant. Oh, grand oracle des ténèbres magiques, ma reine dit pile la vérité. Il est né ce matin, mais je n'aimais pas trouver l'air au mieux. J'ai dit comme ça à ma reine. Et... Non, les dialogues ne conviennent pas. Un couple royal ne parle pas de cette façon. Exactement. Écoutez ce que dit Morgane. Ouais, vous avez bien fait de venir. Faut tuer ces moches, mais il n'y a pas le choix. Et tu périras par la main de celui à qui tu as donné le jour. Ton fils te succédera sur le trône et prendra ta place dans la couche de celle qui l'a enfanté. Sinon, un jour super funeste, il te tuera au roi et l'épousera ta reine. Sale gosse! Je vous en prie, pas tout en même temps. Les filles, n'oubliez pas que c'est une légende. Ensuite, pour le reste, soyons positifs, c'est un bon début. Je vous félicite particulièrement pour votre enthousiasme. Bon, reprenons. Où en étions-nous ? Le roi et la reine se dirigent vers la montagne avec leur enfant, madame. Sauvage, que son destin s'accomplisse, puis
méchance engendre la colère des dieux. Allons sur la montagne. Déposez l'enfant les pieds attachés. Que son destin s'accomplisse. Quel lâche. Oh non, je ne peux pas. Ah, ça, vous commencez à me fatiguer. Oh, ma reine. Je n'ai pas que faire ça, moi. J'ai un pays à commander, des barbares à massacrer, que diable! Est-ce que vous êtes cruel? Est-ce qu'on ne pourrait pas seulement l'abandonner? C'est moi atroce! Hein? Hein, mon roi? D'accord, ma reine, il n'y a qu'à faire comme ça. Et toi, le berger, viens un peu par ici, ordre de roi. À vos ordres, votre majesté. Dépose-moi ça en du tard, que les loups le croient. Que l'homme se fait défait, votre majesté. Serait-ce un enfant qu'on a abandonné pour que les loups ridicules de ces contrées sauvages le dévorent? Et si j'allais l'offrir au roi Polybe? J'hésite. Oui, bonne idée. Oh, Polybe, tiens. Merci. Je peux t'en aller. La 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 la. Oh, que je suis content de t'avoir trouvé. Tu seras mon fils. Dam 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 dam. Je suis l'assistante metteur en scène de Madame Leka. Alors quand elle n'est pas là, c'est moi qui commande. Mais quand la maîtresse n'est pas là, on fait ce qu'on veut. Allô, les dieux. Oui, ici l'oracle. Allô. Oui, j'attends Edith, toujours en retard. Allô. Si vous avez un message, c'est le moment. Allô. Oh, me voilà. Bon, toi. Bon, j'accroche, à plus tard. Maudit, c'est à cette heure-là que t'arrives. Oh, grand oracle, appelle-moi prince et sois poli. Tu tueras ton père, prince à la gomme, tu épouseras ta mère. Maudit.
passage dans les loges pour régler les derniers détails. Les loges? C'est là où les artistes se changent et se préparent avant le spectacle. Vous les deux, les vestiaires du gymnase alors? En l'occurrence, oui. Avant que le spectacle ne reprenne, j'aimerais remercier de leur présence les nombreux spectateurs, ainsi que le directeur de l'école qui a soutenu ce projet. Un grand merci également aux parents qui ont aidé à la confection des costumes et qui ont apporté des gâteaux. Et maintenant, place à Eudy. Manon. T'as pas vu ça que t'es vivre. Tu as gagné ton permis à la tombola. À moi mes frères, grec. Je